Sangrongsalao Simna Bidhan Sabhani Hejamara amchaio Tipra Motha yakarwi 110 family ni 410 voter chomkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. 2024 Lok Sabha chongmarino bwskango tonwi haino hai Sangrongsalo Simna Bidhan Sabhani Hejamara amchaio Tipra Motha yakarwi 110 family ni 410 voters romkha IPFT bodolni bana. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha pandao manjaknai naruairok. Borokno lamjak sokmani pandao phai manjakha IPFT bodolni BAC chairman Sunil Debbarma tei bodolni hakotor committee ni vice president. Tangphangno khobwi amchaini ojamarok. আজকে আমাদের সিমনা এলাকায় একটা joining programme আমাদের আইপিএফটিতে বিভিন্ন দলের, বিভিন্ন রাজনৈতিক দলের যে ভোটাররা, সদস্যরা আজকে আমাদের আইপিএফটিতে যোগদান করছেন একটা প্রোগ্রামের মধ্য দিয়ে। এই জয়েনিং প্রোগ্রামে আপনারা আমাদের কভারেজের জন্য এসেছেন, তাই আপনাদের ধন্যবাদ জানাচ্ছি। আজকে 110 ফ্যামিলির, 110 পরিবারের 420 ভোটার প্রাথমিক অবস্থায়, প্রথম দিকে, সেকেন্ড ধাপ আবার চলছে আজকে। তা এখন অবধি 110 ফ্যামিলির 420 ভোটার তিপ্রা মথা সিপিআইএম দল ছেড়ে আমাদের আইপিএফটি দলে যোগদান করছেন। আমরা আইপিএফটির তরফ থেকে, আইপিএফটি পার্টির পক্ষ থেকে সব যোগদানকারীদের আমরা স্বাগত জানাচ্ছি। সেটাই আমাদের আজকের যে প্রোগ্রাম। ফ্যামিলি কত ফ্যামিলি আছে? কত ফ্যামিলি আছে? 110 ফ্যামিলির যে 420 ভোটারের মধ্যে ম্যাক্সিমামই তিপ্রা মথা থেকে জয়েন করেছে। আপনার পরিচয়? পরিচয়? আমি general secretary Swapan Debbarma, general secretary IPFT. আমার সঙ্গে আছেন আরও ভাইস প্রেসিডেন্ট দ্বয় আর আমাদের সেন্ট্রাল নেতৃত্ব। আজকে তাদেরকে আমরা রিসিপশন করছি আমাদের পার্টিতে। Abo Tipra Mothano yakarwi. Chwng agi IPFT ni tongmani. Hingkha khe bai ko semano hingkha khe chwngno borok rok somni no lubui tini mwtwi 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 hingkha khe ba chwngle para bo kisa hingkha khe kiriwi lachiwi sabrum brum sabrum brum thangkha hingkhe ba ta hingkha dos soi baksa tongna nango. Hinwi chwng kiriwi lachiwi ma baklaikha hingkhe ang bo oro tongmani. Tongma bitor. Agi o IPFT no tongmani. Tongmani. Tarpore Tipra Motha o thang. Abo Tipra Motha o khe nokni yoksama maya da? Yoksama maya da? Maya. Maya. Tamono sep maya norok? Sep tamo maya? Sujog subidar kunu maya ni bagwi no ta. Kunu dabi dewa musba maya, sujog subidar kunu kwrwi chini, aboni bagwi no iko. Je chwng IPFT khai tongphuru go je bagan kam khaima salsa mamani. Ani bwsla chwngbo jotono tongmaio. Hingkhe aboni pore hingkhe chwngno tei sub swngliya, sab saliya, vote mana phuru khe sabrum brum, sabrum brum thangwi. Tamo samung maya, rega samung maya na tamo maya? Joto maya, kunu kichu pan chwng maya, mungsa phano. Bisi bwswk wngkha norok rega samung maya? Bisi, uma 3-4 bosor no wngkha, kunu phano maya. Oh, rega. Kutam pha maya. Rega maya ta na? Kunu. Bo amchaini hai khe? Chwng hingkha khe iko Simna amchaini. Simna bo kami? RK Para. RK Para ni mung? Ani mung hingkha Sompoti Debbarma. Bodol swlaimani pandao haphangni rwjakmani sep sap rwjakya tongnai tongkosong lukurokni bangmari belai mokolo kwlaithotok. Hejamarani simi Animesh ni kokthum, Chini Khorang.